Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu yang ada di atas rumah, masih banyak yang tidak jawab salam saya. Jari lakuulangi baji' barisallangku karaeng, tapi saya ingatkan untuk ibu-ibu, kalau masih ada ibu-ibu yang tidak jawab salam saya, saya doakan suaminya agar bisa menikah lagi. Saya ulang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mallaji. Innal hamdalillah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyyil karim. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafaza. Hadaiqa wa a'naba. Wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. Ila akhir ayat. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, masarro malanynyingi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kammayatompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sa'genna kinanro ri anne bangngia, lantarang nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa'genna anne bangngia nia'ki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita, keluarga kita, Sanija binti Bonto almarhumah. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan ibu-ibu yang pakai HP Android atau cewek dan cowok yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya doakan pacarnya agar bisa menikah kepada orang lain saja. Kalau merekam tidak apa-apa, siaran langsung tidak apa-apa. Orang lain nonton dapat pahala, kita juga dapat pahala. Tapi sebenarnya tidak usah merekam, saya bawa tukang syuting. Insya Allah sebentar, jam 11 malam atau pukul 23, sudah bisa kita tonton di YouTube. Ketik saja nama channel saya, Doktorandus Jamaluddin, DRS Jamaluddin. Sudah muncul itu 122 video. mulai dari Kabupaten Bulukumba, Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai Sulawesi Barat, Mamuju Tengah, dan sampai di pulau-pulau, Pulau Tanakeke, Kabupaten Takalar. Itu yang paling viral ceramah saya di YouTube. 1 tahun yang lalu, penontonnya sudah 60.000 lebih. Satu video itu. Tausiah yang menggetarkan dan bikin nangis jamaah di Pulau Tanakeke oleh Jamaluddin Makko. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebelum saya lanjut, saya mau tawarkan dulu bapak-bapak dan ibu-ibu. Bahasa Mangkasara'mo kupake, Karaeng, atau bahasa Indonesia? Mangkasara'mo, alhamdulillah. Punna Mangkasara' iya, Karaeng, memang nakke Mangkasara' tattara' memang tonja. 24 kara' asli kamma bulaeng, tena sikali bengkoro'na. Battuanna kana tena campurang Bugisi'na, tena campurang Mandarna, la'bi pai campurang Jawana, paling nia' campurang Tatorna. Mingka teai Tana Toraja, Tana Toa Tonroa, Kecamatan Bangkala, disingkat Tator. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari anne bangngia anne luar biasa anne, Karaeng, kamateanna purinanta, tau toata, Sanija binti Bonto almarhumah. Siapa anne kala'birang lanigappa anne bangngia? Appakkaramula ri sumpaeng ri tau angngajia. Tau angngaji siagang tau appilangngeri sama-sama dapat pahala. Apatah lagi punna nilangngeri sarana tu ngajia ri sumpaeng luar biasa. Mingka manna tekamma sarana anjo ngajia ri sumpaeng, Karaeng, tenapa nakkulle narapi' sarana Nabi Daud alaihissalam, kana'bia. Anjo Nabi Daud ia, Karaeng, punna ngaji, sikali ngaji, sarana akkulle napinra pintu 73. Begitu hebatnya itu suaranya Nabi Daud alaihissalam. Ka punna sitabana miri' anging sarroa, nagappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo anginga langsungi pannang. Napilangngeri bajiki rong sarana Nabi Daud alaihissalam. Pammate baji'na anjo nilangngeri sarana Nabi Daud alaihissalam. Punna sitabana nia' leko' kayu tu'guru' battu rate, nagappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo leko' kayua ta'gentungi rong ri tangnga-tangnga, tena rong nanarusu' naung ri buttaya. Napilangngeri bajiki rong sarana Nabi Daud alaihissalam. Begitu indahnya alunannya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Bahkan punna lompo bombanga ri tamparanga, nagappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo bombanga langsungi lappara', tena mentonni agallu' ri nicini'. Napilangngeri bajiki rong sarana Nabi Daud alaihissalam. Pammate baji'na anjo nilangngeri sarana Nabi Daud alaihissalam. Bahkan menurut riwayat, ri wattunna ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo jambu menteka, Karaeng, sanging ero'na nalangngere' sarana Nabi Daud alaihissalam, sa'genna anjo jambu menteka assuluki lisere'na tontong. Sa'genna ri kamma-kamma tena mani orang tama. Itaki makkali, tae carita anne. Tae kisah riwayat anne. Coba jadi jambu-jambu arenga ya. Jambu bangko, jambu marica, jambu didi, jambu eja, jambu kebo, jambu-jambu je'ne'. Lalang ngaseng intu lisere'na, Karaeng. Iya tonjo jambu menteka assulu'. Bijina bagus di kasara' lupa na lissere' bijina. Tapi pada ri katte tu Makassar kan. Woi, Makassar kan tu sangat luar biasa sekali bahasana. Biasa se're bahasana anjo Makassar, kayak kulle nipajari salapang. Iya, contohna anjo nganrea. Siapa bahasana anjo nganrea? Ibu-ibu pasti hafal. Angnganre, akka'do, angngota, accorara, a'bettese, a'bangkasari, a'bangkacera, acca'ma, angngammala', a'bobo, akkalelu, angnga'rasa, a'lamba-lamba, appa'bali, angngarappu, 15. Wah, itu kan Makassar ya. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari luar biasa anne pahala lanigappai. Apa nakana Nabita? "Kalimatun minal khairi yasma'uha fayu'allimuhu khairun min ibadati sanatin." Sibukuang kana-kana mabaji' nilangngere', kana-kana pappakainga' ri agamaya, fayu'allimuhu, nampa nipauang todong anjo mange ri seppe'-seppe' ballatta agang-aganta tenayapa naassengi, nakana Nabita, "Khairum min ibadati sanatin." Pahalana masarro la'birangangi daripada assambayang sunna' kasitaung sallona. Masya Allah. Mingka siapang bukuang kana-kana mabaji' nilangngere' anne kere punna sallo-sallo accarama. Mingka kurasa nakke kutantina jago sallo dulu pau, kamma anjo 20 mani' la'bi. Mingka palaka memang kere lania la'binna. Jari la'binna katte mamo rekeng. Eke punna sulu accarama kaminang sannia korangi. Riolo anjo le'baki kajariang. Anjo ustaz kasanna bodona, nampa anjo mimbaraka kasanna tinggina. Jari tena naciniki jama'ana. Tara'pe riolo tena lampu listrik, ri anjo lampu pa'jannangang, make sumbu minnya' tana. Siagang carama anjo ustazka la'bi sijami, ya. Matena pagakala anjo ustazka tena tu makkala. Sikali balik anjo ustazka angngapaki nai' ri mimbaraka, toa naung, battua anu naung mati, maka tena mo tau. Selalu bicara. Sitau mami tatua mantaka pilangngeri. Apa nakana anjo ustazka? Dintoa, ikatte tommi tu lantama ri suruga, ka ikatte tonji mantang pilangngeri ceramaku. Apa nakana dintoa? Nakana, "Apa nukana, Ustaz?" "Weh, nakke nakumantang Ustaz, teai katte kutayangi. Lambungkuji kutayang, ka salurungku bicara." Jadi bagi senampi anda tunggu selalu lupau. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna motereki mae ri matea anne gareng, anne matea, naumbarangi Allata'ala assingkamma le'baki antu matanna alloa. Kicini'mi matanna alloa gareng, bari'basa' ambuaki raya, karueng sa'raki lau'. Mingka tena tu nasa'ra matanna alloa, nasa'ra bawang-bawang. Angngapai? Ammuko ri bari'basaka lambuaiji raya. Assingkamma tommi anne gareng kamateanna ikatte nikanaya rupatau. Mateki anne alloa, ammuko ri bari'basaka naumbarangi Allata'ala assingkamma mata allo lambuaiji raya. Battuanna kana laniaija tallasa' punna le'ba' taua mate. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum, tsumma ilaihi turja'un." Nakana Karaeng Allata'ala, "Oi, angngapa antu ero' ngaseng kapere' ri Nakke? Nakke ngaseng antu le'bakko tena, le'bakko mate. Nakupattallasakko ri tompo'na anne linoa, singkammami nirasakang ri kamma-kammaya anne. Tsumma yumitukum, kemudian Kupamateko motere', singkammami narasakang tau toata Sanija almarhumah. Tsumma yuhyikum, kemudian Kupattallasakko motere'." Anne purinanta Sanija almarhumah, nia'mi nipakatallasa' ri Karaeng Allata'ala di alam yang lain atau alam barzah, alam kubur. "Tsumma ilaihi turja'un." Kemudian kamu akan dikembalikan kepada-Ku, kata Allah. Jari, iaminne gareng lanrinna, nakiparallu kusiang, nakiparallu sambayang, nakiparallu gau' baji'. Nasaba' ngapai? Lania' ija tallasa' punna le'ba' taua mate. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mingka biasa natiangkanang tu, "Ustaz, pasambayang mate tu, tu tassambayang mate tu, bura'ne mate tu, baine mate tu, kawe-kawe la'bi paya." Icoco'mi ia, kare lamate ngasengi taua. Mingka sisala kamateanna anjo pasambayanga siagang tea pasambayang. A'ija tompi sena doang. Ipunna doang tena taejana ia. Nitunu ejaiji, nisanggaraki ejaiji, nipallu santang ejaiji, nipallu kacci ejaiji. Bahkan nisapuki tarigu nipare' bikang doang tetap ejai. Mingka tena tau nakkulle kana kammanjo gareng. Nasaba' ngapai? Ri allo ri bokona Karaeng Allata'ala gareng, tena tanapaccinikanta Allata'ala, tena tanabalasatta Allata'ala. Biasa rampe-rampe injo lalang ri kittaka anjo. Ana' cucunna Adam, Sikontu gau' nugaukanga ri lino lanucini' ngaseng mintu sallang. Na punna nia' gau' baji'nu laccini' tommako sallang baji'. Na punna nia' gau' kodinu laccini' tommako sallang kodi. Na punna mammaliammo tau mattarawanga, nakanamo Allahu Ta'ala, "Anne alloa napilarimako bija-bijannu asseng-assennu. Napilarimako ri kali'bong masassanga nalanriki nanenga mintu nukabeleng-belengang ri lino, nu'jarimo doraka ri Nakke. Na anne alloa iNakke mami langkamaseangko, masarroangangi napangngamaseanNa manrong manggena mange ri ana'na." Bapak Ibu yang saya hormati, kilangngere' ngaseng sumpaeng karaeng kana-kananna anne kittaka. Ri allo ri bokona sallang Karaeng Allata'ala, tena tanapaccinikangtai Allata'ala, tena tanabalasattai Allata'ala. Punna baji' panggaukanta, tantu nabalasa' tongi baji' Allata'ala. Mingka punna kodi panggaukanta, tantuna nabalasa' tongi kodi Allata'ala. Inai mami langkamaseangki ri allo bokona Karaeng Allata'ala, Allata'ala mami. Pangngamaseanna Karaeng Allata'ala mange ri katte ngaseng, insya Allah, masarro la'birangangi daripada pangngainna ruaya tau toa mange ri ana'na. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mingka ri kamma-kamma anne karaeng, jai mami untu' parangku, Ustaz, jai mamo nalarang. Nia' Ustaz, nalarangi tau macagitta, nalarangi tau taka'bala, nalarangi tau maca, nalarangi tau barasanji, nalarangi tau maudu', jai mamo nalarang. Nakke tena kusipanggappa anjo. Ustaz itu tugasnya hanya menyampaikan, bukan melarang. Yang melarang itu hanya Allah dan Nabi dan Rasul. Nalarang tau maudu'. Punna sare songkolo' nala'busu' nakanreji. Tegammaji. Ustaz hanya maudu' kaharai, kua nangapa? Tena bakka napanggaukang Nabita. Kukana, "Weh, tidak semua yang dilakukan oleh Nabi pantas juga kita lakukan." Jadi harus bedakan yang mana syariat, yang mana syiar. Salah satu contoh syariat yang dilakukan oleh Nabi. Parangku pura-pura nakuta'nang. Punna Nabita karaeng, siapa bainenna? Berapa istrinya Nabi? Ada riwayat mengatakan sembilan, ada riwayat mengatakan 13. Yang disunnahkan oleh umat katte ngaseng berapa? "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'." Nikahilah wanita itu mulai dari dua, tiga, sampai empat. Kita tanya ibu-ibu. Inai ero' nipamaruang appa' sa'genna salapang? Ceweng. Oh, teko nappa rua lagi mange pasar Taman Rua sigappa-sigappa uji. Nah, ini syariat yang dilakukan oleh Nabi. Jadi tena ngaseng napanggaukang Nabita, parallu tongi nipanggaukang. Jadi perlu kita bedakan yang mana syariat, yang mana syiar. Nia' ustaz nalarangi tau rate, nalarangi tau barasanji. Ustaz anjo barasanji harangi, arate harangi, kua nangapa iya? Annamba-nambai. Kukana, "Oi, barasanji itu alias arate bukan sumber hukum. Sumber hukum Islam kan rua ja karaeng. Korangang siagang hadisi. Punna korangang na hadisi iya, nitambai sala iji, nikurangi la'bi paya. Mingka punna untu' barasanji yareka rate, tena ja nangapa nitambai. Barasanji itu yareka rate, kalau di Makkah, di Mesir, Arab Saudi namakan lagu-lagu kasidah. Ikatte anrinni Indonesia nikana kelong-kelong rate, yareka kelong-kelong barasanji. Namanya kelong, tena ja nangapa nitambai, kan kelongji. Salah satu contoh, punna kelong-kelong Makassar. Manna mataja sito'ro bau. Tenaja hubunganna antara mata sito'ro siagang bau. Ka tena tonja punna deng bau nakelong taua. Mingka iapa nakanang injo kelong nilangngerek punna nitambai bau, tenaja nangapa kang kelongji. Sikamma tommo injo pa'barasanjia. Punna pa'barasanji nanalle saraka, apa nakana injo pa'barasanjia? Asyraqal badrun alaina, ai faktafat minhul buduri. Buya menjadi barasanjia. Tena tu aeng joi ri barasanjia. Anta syamsun anta bangadaru, ai anta nurun fauqa nuri. Boya ri barasanjia, tena tu aeng joi ri barasanjia. Mingka iapa nakanang injo barasanjia nilangngerek punna tambai, ai tena nangapa kang kelongji. Sikamma tommo injo parateka. Punna parate nanalle uleda, oleda. Tattulisi' parateka, ulida. Mingka apa nakana injo parateka? Ungolle dangala bebo, dan seterusnya. Kamma jaki areng di? Tidak sambarang, attaka'bala' iya tu, a'barasanji iya tu, arate iya tu, ammacangitta iya tu. Apalagi punna tilawa. Saya mantan juara satu kabupaten tahun 99. Dan pernah mewakili Kabupaten Jeneponto, musabaqah tilawatil Quran tingkat Provinsi Sulawesi Selatan di Kabupaten Pinrang. Pas ribut kosmil waktu itu di Pinrang. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang perlu kita bahas ini, injo punna tempurung ri tau sakaraka ro, sinampe tau matea. Sakarat bahasa Mangkasara' nammadang, kutang di tummadang. Punna nia' tau lamate nammadang monjo naung, paralluki battu anjo anciniki antuntungi dengan kalimat la ilaha illallah. Se're mempo ri tujunna tuli kananna, se're mempo ri tujunna tuli karinna. Yang paling bagus kalau anaknya. Kita tuntung kalimat la ilaha illallah. Iya. Dia bilang, "Mana cari, mana dibisiki ja?" Kan tu tau sakarat, kan tau madanga. Manna dongoro' wattunna gassing, di saat dia sakarat, ammadangi, bajiki intu pallangngeri'na. Manna puru tu pepe. Allangngereki intu punna madamo naung kere. Iya. Dibisikkan dengan kalimat la ilaha illallah. Mari kananga, masih di karia. Tidak boleh putus, tidak boleh ada jeda. Sebab kapan putus, setan masuk. Kan tu tau sakarat, kan tau madanga. 41 rupana setang battu tau palingu-lingui. Iya. Makanya kita harus tuntun dengan kalimat la ilaha illallah. Mingka biasa punna tau madang inai niboya, niboya Pak Ustaz, Pak Guru, Pak Imam. Te ana'na niboya, ana'na yang parallu antuntung injo kalimat la ilaha illallah. Ka punna gappa nituntung kalimat la ilaha illallah, nagappa minawang injo toata lalang atinna, berbahagialah kedua orang tua itu. Nakana Nabita, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Inai-nai tau angkanai kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana, dakhalal jannah, nipantamai ri suruga. Mingka biasa tau punna nia' tau lasakara', ammadaki inang deng toa, kurinaya, deng imangji naboya, ustaz ka naboya, te ana'na. Ustaz, tena kiro kuampirki la ilaha illallah, gampanna ja. La ilaha illallah nisawa, nisawu. Mingka punna nikana, "Pakintaki." Ih, mulai anak-anak sagela tu jappo napele ngaseng. "Pakintaki." Subhanallah. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya parallu tapikkiri baji' anne, gareng. Antu nikanaya mate, anu sinampe' duduji. Mati itu sangat sebentar sekali. Punna sisa'lamo nyawaya na batangkalea nikana ammoterangi deng anu, yareka matei sanija. Mingka punna battumo antu niawa anjo tau matea, battumo nitambungi, battumo nitarawang, nammotere' ngasemmo sikamma bija pammanakana mange ri balla'na, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan roh itu ke dalam jasadnya, berarti nia'mi attallasa'. Nasaba' Mungkar dan Nakir labattu tona kuta'nang. Biasa ji rampe-rampe injo lalang ri kittaka anjo. Punna le'ba'mo nitambungi tau matea, nammaliang ngasemmo sikamma bija pammanakanna. Battumi Mungkar wa Nakirun, naseseji buttaya kamma kila' paccininna, kamma gunturu' angngulappa kasa'ranna, nanakanamo i Mungkara, "Man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka?" Langnginunga' rolo. Jari Mungkar dan Nakir labattu toa nakuta'nang kereng. Punna akkala' lanikuta'nang, tidak mungkin injo Mungkar dan Nakir lakuta'nang, na tu mate lanakuta'nang. Tekamma lajawab punna tu mate nikuta'nang. Saya berikan analogi. Tidur itu adalah bagian dari mati. Anjo tinroa kereng kan sibalaki matea. Coba beng sementara tinroki ngoro', ra'ra' tinroa. Nania' battu Pak Imam angkuta'nangki. "Woi, inai arenna kepala keluarganu? Siapako sibatu balla'? Siapa bura'ne, siapa baine?" Kira-kira lakkulleki jawab punna sementara ngoro' to ra'ra' tinroa? Jawabnya kan tentu tidak. Intekapa tena Pak Imam? Pasti naronrong kero'na apa baung kero'na nampa nakuta'nangki. Assingkamma tommi nakereng tau matea ri kuburuka. Nipakatallasaki ro ri Karaeng Allata'ala, baru laidatangkan Mungkar dan Nakir untuk menanyai kita. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari anne bangngia, pammopporang kereng parangku bura'-bura'ne lakusinggung. Sebentar ibu-ibu, insya Allah malam ini semua dapat. Cowok cewek juga dapat. Yang pertama, rung bura'-bura'ne lakusinggung. Ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, iami antu bura'-bura'ne le'baki natampiling bainenna. Sanggenna tena sompa appala' poppo ri bainenna, akhirnya mate bainenna. Iaminjo bura'-bura'ne kammaya anjo paling riolo lanila'na' ri Allata'ala. Yang kedua, laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iami antu bura'-bura'ne selama tallasa'na tena nale'ba' niat untuk a'bunting. Tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Iaminjo bura'-bura'ne kammaya anjo lanila'na' ri Allata'ala. Jadi manna tena bainenta tena janangapa. Yang penting berniat, pernah berniat untuk menikah atau kawin. Nasaba' nakana Nabita, "An-nikahu sunnati," nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba an sunnati," barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, "falaisa minni," nisassali ri Nabita. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi kita kembali yang pertama. Seorang suami, Pak, ikatte antu bura'-bura'nea, jangan terlalu kasar terhadap istri. Iya. Laki-laki itu harus lemah lembut terhadap istri. Kenapa laki-laki harus lemah lembut terhadap istri? Karena wanita itu tulang rusuknya bengkok. Kapan dikerasi, patah. Kapan juga dibiarkan, berbahaya. Tujuannya apa? Agar kita berlemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Sike'de-sike'de nitampasi bolima nyawa bania pada setuju tu nakasia' kodong. Makanya injo bainea gareng nisare kelebihan ri Allata'ala. Appa' ji rupanna napanggaukang se'rea baine akkulle mintama ri suruga. Yang pertama, najagai kapanrakanna sambayanna ping limanga siallo sipattang. Yang kedua, nakatutui kapanrakanna puasana ri bulang Ramalanga. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Dan yang keempat, taat terhadap suami. Ijinna makampa gote kamma tu susah, susah gampang, gampang, gampang susah, taat terhadap suami. Se're wattu Nabita gareng, Lantang pangia nampa motereki dakwah. Begitu pulang dari dakwah, langsung nako'bi bainenna Khadijah. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha, bainenna Abu Talha. Langsung aja pilisi'na Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi. Saya ini istri Rasul. Masa lolongangi tama ri suruga bainenna sahabaka daripada nakke?" Apa nakana Nabita, "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi setelah salat subuh, kunjungi dulu rumahnya Abu Talha. Temui istrinya." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang mange ri bura'nenna, mange ri Abu Talha, sa'genna arenna bainenna Abu Talha paling riolo tattulisi' ri pangkebu'na suruga. Iami nasuro battu Nabita anne Abu Talha. Amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, sa'genna arenta paling riolo tattulisi' ri pangkebu'na suruga. Apa nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah, istri Rasul, "Inakke injo allo-allo kuamalkang ri bura'nengku talluji." Bu, tolong dengarkan baik-baik, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku, battu mangngang, battu ri kokoa, battu ri pasaraka, battu ri kantoroka, battu pajak foto, tena maraeng nakke kualleangi handu' bura'nengku nampa kusussukangi songo'na. Kita tanya bapak-bapak dulu. Le'ba' maki napakamma bainenta kere punna battuki mangngang? Nalleangi handu' bainenta napasussukangi songo'ta, le'ba'mi? Betul, betul apa? Tena lagi pangkebu'na suruga. Yang kedua, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna kusare kanre bura'nengku ia, tena nakumenteng ri panganreanna bura'nengku, punna tena tompa namari nganre bura'nengku." Kita tanya ibu-ibu dulu, le'ba'mi kipakamma bura'nenta kere punna kisare kanre? Ammari tompi nganre bura'nenta napammenteng tongi ri panganreanna, le'ba'mi? Le'ba'mi taua Ratuna Bunting Beru. Le'ba'mi taua Ratuna Bunting Beru. Mingka punna Bunting Beru taua gareng, manna attu sicokkoang attuji. Iya. Gannaki sibulang le'ba' bunting ia, sitempa attuji pole. Namanya kecil kadir, dek. Oi, kan? Oi, ka biasa aja, punna battuki ri balla, na tattannammo ri mejanga, yareka ri jajarenga, apa nakana? "Udaeng, mange maki nganre, tattannammi intu ri mejanga, punna ri nombong, ammenteng tommi na angngayao, na nakke na punna tungkaka gosip." Subhanallah. Beda ri pangkebu'na suruga kare. Yang ketiga, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka attinro, tena ro'na kupaselaki matangku. Angngapai? Kutayangi ero' pangngobi'na bura'nengku. Siapa tahu angngobiki sinampe' nangkapa tassela matangku na tena kusa'ringi, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi." Jadi, Bu, hati-hatiki. Punna gappa ngobi bura'nenta nakisenggolangi, manna dalita tajai-jai. Bela maki pangkebu'na suruga. Jadi apa nakana bainenna Abu Talha? Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke iapa nakupaselaki matangku, punna nakanamo bura'nengku mae ri nakke, 'Ma, attinro mako naung, tenaja nakulang apa-apa, mangngang dudua', battu a'jappa batara'.'" Nampami napasela matanna bainenna Abu Talha. Tapi anjo ibu-ibu siporo nakerari parasangangku iya, punna battu boya-boya bura'nenna, nakurang dalle' naerang bura'nenna, nikomini ri bura'nenna ngapa? Assammuka longkongi. Kularaka manjo ri tana toa, punna ri matenaja tau, tenaja kan mae kereng di? Tenaja? Tenaja? Oh, punna kammaja. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ibu-ibu, itu ibu-ibu yang sudah menikah paling gampang pergi umrah tanpa duit. Saya pernah baca bukunya, kitab buku intelijen, di catatan kakinya itu dikatakan, barang siapa seorang istri yang menawarkan diri kepada suaminya dalam hal hubungan suami istri, maka pahalanya sama dengan pahala ibadah umroh. Masya Allah. Basa Makassara' kamma nikutayangi. Inai-nai tau se'rea baine, angko'biki bura'nenna, nampa naparara bura'nenna antama ri kamaraka, pahalana singkamma le'baki tu lampai umroh. Subhanallah. Dia mau guru baliang kamanjo, oh, tena monjo satong. Ia tu berarti ri balla' tayammi Ustaz, sidampepi. Itu guru acara baijai. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu sudah dapat bagian, tinggal turungka tululunta. Ri kamma-kammanne gareng, biasa antu turungka tululua sala dulu batena pau. Angngapa tanikana sala batena pau? Sike'de'-sike'de' sai antu toaya nasalang. Purina, ikatte toa maki, takkulleami nalle tagaratta. Ita'baliki injo punna kammanjo. Justru tau toa parallu nalle tagarana. Angngapai? Anjo tu toa le'baki jari ana'-ana'. Ikatte anjo ana'-anaka tanipakepi jari tu toa, apalagi nalle tagaratta. Iya, karena riolo ni mae kioppora kanre kalau ada dari BKKB. Riolo ni mae tenapa nikana KB, dua anak cukup. Jari riolo punna sipala' tau kamanne, sike'de' jaki punna annang jaki sari'battang, annang jaki siana'. Nia' salapang sari'battang, nia' 12, bahkan nia' 15. Iya. Tapi riolo injo tau bajika tena bese-bese ri ana'na. Nia' anjo riolo 15 ana'na, tena mantolo le'ba' bese-bese ri ia. Ka punna boreng nganre ana'na injo 15, apa nakana amma'na? "Ana', tea memangko nakibesere' ilalang pangnganreang. Inai-nai kibesere' ilalang pangnganreang, kupakanreiko tai kiti'." Purina pangngajara' tu toata riolo, lu'mui nannukung. Ikatte ri kamma-kammanna kodong, rua jaki sari'battang, rua jaki siana', a'besereki lalang pangnganreang, apa nakana, "Mate laloko liba-liba, nalle laloko ngore." Punna rakang jadi bangkalai, punna kana mate anreja, anreja kana mae di. Tenaja. Anreja. Oh, anreja naloe. Angngapa anjo tu toata riolo ya? Punna besereki sari'battang sanaka upakanrei tu tai kiti'. Ka anjo kitika karaeng tena bese-besere. Iya. Angngapa tena bese-bese anjo kitika? Ya se're kana naborongi. Jari punna kiti', tena andi', tena tetta, tena kaeng, tena bapa', tena angge, sangnging kaka. Jadi, kaka, kaka, kaka. Jadi baju ngi kitika tena bese-bese kering. Nia' hikmahna ri kitika. Punna ero' tau paempo kepala desa, ero' kipacidong kepala desa kering, sipa'na mi kitika turuki se're kana kiburungi. Punna tena mempo calonta. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri kamma-kammana nia'mo KB, dua anak cukup, situdang parantuka, tasipangngalleang pepe', siganti robala, tasipammanaikang. Mudah-mudahan anreja tatawa kali tu gantinga. Irawaji kamanjo jaya. Kodina mamo nasa'ring ruaya tau toa gareng. Punna rua jaki sari'battang, na tena tau sipamuttulang kabajikang, tena sura' pau. Angngapai? Le'baki tau lappasa', tenamo nia' battu ri toana siara, mala-malaki sigappa. Tantu kodi nasa'ring ruaya tau toa. Mingka punna 15 sari'battang, 15 siana, rukun, aman, damai. Ammotere' tau lappasa' nia' ngaseng battu ana'na 15. Ana' pertamana ngerangi 1 juta. Uang ma'na 1 juta pamalli daging, pamalli daging, parekang konro, coto. Talarani injo ruaya tau toa punna kamma anjo. Battu ana' makkurang ngerang 1 juta. Uang ma'na 1 juta pamalli berasa, parekang katupa'. Tantu rannu injo ruaya tau toa. Battu makatallua ngerang 1 juta. Uang ma'na 1 juta pamalli bayawa, parekang kanre Jawa. Subhanallah. 15 ana'na ta 1 juta sitau. Ka punna sipari'basaki bawang, narima doe' amma'na 15 juta. Talaranna anjo ruaya tau tua punna kamma anjo. Le'baki borong ana'na nganre, ganja, gantala' jarang, burasa' katupa', antama lohoro'. Massing assambayang lohoro' ri balla'na amma'na. Le'baki pada jamang lohoro', massing motere' ri balla'na, ka nia' ngaseng balla'na. Apa kajariang? Sipa'rua mami ri boko manggena siagang amma'na. Yang lucunya, anne amma'na arru-arru tojaki. Nakana bura'nenna, "Oi amma'na, apa mami tu kau pangngarrukang tenana sukkuru'na, eh? 15 ana'nu tasse're juta sitau. Ka punna sipari'basa' intu manna ri 15 juta, apa pi nupangngarrukang cilaka?" Apa nakana bainenna? "Woi bapa'na, anne nakungarru' teai anreng apanna. Ikatte kusassalaka ri empoa. Angngapa na 15-na nupare' tanupaganna 20? Jadi ka 20 juta." Apa nakana bura'nenna? "Woi amma'na, ada lagi 15 nakusalo mete rete-rete mukalang tukkue. Prek, prok, prek, prok." Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, punna motereki mae ri matea anne garring, pa'risi'na antu nyawaya punna lasisa'lamo batangkalea, sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanitunrung pa'dang pintallung bilangngang. Sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanisissilu bukkulenna. Kemae kira nilai contoh anne kanukuai. Anne kanukua paling patara' dongke-dongke. Mingka coba seki bekki teski bu'bu siagang tang, sa'genna bu'bu akkana sulu'. Kira-kira tekamma pa'risi'na, kira pataraja dongke-dongke, iya. Apatah lagi na nyawata kanu lalang akkambo na rantusang. Na itu malaikat Israil, begitu ganasnya malaikat Israil, baru dikabari malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar. Anne kiri ngaseng minne sibatu kale. Mingka kira-kira antekamma minjo pole punna nia'mo dallekanta, ka tena tata'bangkana taua. Napadaki punna ta'bangka kering anginung pada baji'. Hanya yang jadi persoalan bagi kita, ka tena tu ngaseng ke'nanga karaeng. Punna lasakara' sallala dia akan diperlakukan seperti itu malaikat Israil. Ka punna pasambayang, nania'mo malakal maut dallekana. Akkana mantongi bawana anjo pasambayanga mange ri malakal maut. E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bawaku. Ka iaminne bawaku kupake anynyerokana ri Allata'ala. Tena kulle palattu ri bawaya. Malakal maut nangusi ri limaya. Ia kele palattu-lattu ri alla'na kanukuang. Apa sedakana limana anjo pasambayanga mae ri malakal maut? E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri limangku, ka iaminne limangku kupake annulisi' kittaba'. Ia tommi anne limangku kupake annyapu-nyapu ulu ana' makukang. Takkulle palattu ri mae malakal maut, nangusi ri bangkenga. Battuanna ri bangkenga, apa sanakana bangkenna anjo pasambayanga mae ri malakal maut? E malakal mauti, tamakkulleai nualle nyawaku ri bangkengku. Ka iaminne bangkengku kupake a'lampa assambayang barajama. Ia tommi anne bangkengku kupake a'lampa assambayang ari raya. Tenaja nakupakei a'lampa angngakka' ra'bang. Punna kamma anjo baji' iya. Seng apa? Malakal maut menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. O Karaengku Allata'ala, nampa'na nia' atanu ero' kupasulu' nyawana ri batanna kalenna, na tena sikali-kali nakkulle napassuluki nyawana ri batanna kalenna. Apa nakana Allata'ala? "Israil, kontu tojengi antu atangku." Mingka ri kamma-kammana Israil, punna ero'ko angngalle nyawana atangku anjo passambayanga, antama' mako ri suruga alleangi bua kayu nikana tuppa. Di dalam bahasa Arab tappahun, di dalam bahasa Indonesia apel. Nampa nutusuki injo arengku, "Bismillahirrahmanirrahim." Nampa nuero' naung nupajinikiang atangku anjo passambayanga, ero'ko nualle nyawana. Pende' cerita, naerammi naung malaikat Israil. Sikalinna battu naerang malaikat Israil, nampami nacini' anjo passambayang eroka nialle nyawana. Anjo bua kayu battu ri suruga tattulu sarenna Allata'ala, Masya Allah, terjadi keajaiban. Angngapai? Assulu' kale-kale anjo nyawaya natena nipalattuki. Na punna assulu' kale-kale, kupattantumi tinana napa'risi'. Jari rapami karaeng punna sakka' bisu ri pajaya, ri paya, nambannaramo mata mui, ana'-ana' nipassa nipaccu, sanna'na tu pa'risi'na. Mingka punna reppe kale-kalei, assau'na dutturu, tena napa'risi'. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kipammopporang karaeng, sumpaeng kukana la'bija 20 mani', anne kurang la'bi massijang. Nampa nakke punna sijang mammenteng kupattantumi tallu ka'doro'. Iya. Ka'doro' pertama, igatti ngaseng baine bura'ne, ka'doro' kacikurutta ri panjanjanga nia' mae ri nakke. Ka'doro' kedua, tantu nakke ka'doro' tongi bitisikku ri pammentengia, kammentenga nakke. Ka'doro' ketiga, manna nitongko' mamo naung kanre jawana patana balla' karaeng punna salo-salo carama tena taga'doro'na naung. Paling tenana ka'doro' narasa. Tapi katte iya punna tanya kado-kadorang. Ikatte ja. Punna tanyaki cino' sa'genna tette 12 sinampe karaeng, insya Allah nakke tena kutahang menteng lammotereka. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi antu ustaz ka karaeng, parallu tongi naperhatikang kondisina antu jama'aya. Ka tena antu nia' ngaseng tu mado-madoa pattojeng. Rua rupanna antu karaeng tu mado-mado. Yang pertama, punna nia' tu mado-mado, nasirapi nabuakki mata anjo tu caramaya ustaz ka, tattojeng-tojeng antu pilangngeri. Yang kedua, punna nia' tu mado-mado, nangkappa tarrosa assulu' bebena, tu tadodo antu. Na tena kucini' ngaseng mako anjo sassa-sassake. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, saya di mana-mana memberikan tausiah. Biasanya di penghujung tausiah saya, saya selalu mengingatkan untuk kita semua, terutama pada diri pribadi saya sendiri, bahwasanya salah satu jalan untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, karaeng parallu nuerangi anjo nikanaya mate. Nasaba' anjo tallasaka anu sipinawang mange-mange anjo matea. Kemae anjo tallasaka, pasti minawang tongi nikanaya mate. Iami injo bawang karaeng, seandainya napilangngeriangki Allata'ala, pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, appakkaramula lanitiri' je'neka ri rupanna tau matea, lanisossoro', sa'genna lanipalette' mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi, punna naero'mo naung ri buttaya nanipanai'mo ri bulekanga, ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na, kurasa baine bura'ne, lannasa' ngaseki tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimi balla'na. Biasa rampe-rampe anjo lalang ri kitta'na anjo Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu, je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusaring batanna kalengku, Lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Aria-riang laloi batenu assossoroka, mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti." Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki bura'nengku, anakku, mintungku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini' anggenna mange ri allo kiamaka." Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko erangia liba-liba. Eroka anciniki bonena ballakku. Eroka ampilangngeri isara'na bija pammanakangku. O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang, nieramma' a'lampa nipinawang, natanieranganga dosaku manna se're." Bapak Ibu yang saya hormati, kammami sumpaeng kereng pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabukuimo balla'na. Ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupatau baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabukuimo balla'na. Kemudian terakhir saya mengajak hadirin, terutama anak kandungnya, mari kita bersama-sama mendoakan dengan membacakan Ummul Kitab atau Suratul Fatihah, dan kita kirimkan kepada Sanija binti Bonto almarhumah. Mudah-mudahan karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nia' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, dan nipakabela battu ri pepe'na naraka. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روحية سنيجة بنت بونتو المرحومة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Semua yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa. Untuk itu, saya akhiri dengan ucapan, Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.